Tagalogin mo. Say it in Tagalog. Gaya ng ginawa ko last time, alala nyo, tinuruan ko kayo ng mga kabaliktaran na Tagalog. Okay? English, opposite. Tagalog, kabaliktaran. Okay? Alala nyo yon? Okay, say it. Tagalogin mo, say it in English. Practice tayo, pagsasanay. English, Tagalog. Okay. Opposite, fill in the blank. Punan ang guhit. Okay. English, opposite, Tagalog, kabaliktaran. Okay. Simula na tayo. Sagutan natin to. Okay. One, inside. One, inside. Ano kabaliktaran ng inside? Outside, di ba? Sa Tagalog, loob. Kabaliktaran, labas. Number 2. Messy. Kabaliktaran, neat. Neat. Madumi. Madumi. Okay, sorry. Madumi. Malinis. Okay. Malinis. Next, 3. Hot. Cold. Okay. Mainit. Malamig. Okay. Next. 4. Soft. Hard. Okay. Malambot. Malambot. Matigas. Okay. 5. Noisy. Silent. Okay. Maingay. Maingay. Ano yun? Tahimik. Okay, bye-bye.